llevado el brutal horror que sufrieron frente a las espadas y lanzas de los distintos. Y ahora, desde el otro lado de la llanura, contemplan a 10.000 espartanos a la cabeza de 30.000 griegos libres. ¡Oh! El enemigo únicamente nos persigue en número. ¡Alentador! ¡Quiero el griego! ¡A sufrir! En esta vida
la última final de hoy, sub-16. Joan Ravitz, en portería 74, Céspedes, fuerte aplauso. Número 0, Pablo. Número 3, Pablo Sierra. Gonzalo Ochoa con el 6. Número 9, Hugo Rodrigo. 55, Aitor Menia. Andrés Fernández con el 69. 71, Pablo Mata. 74, Lucas Pérez. 97, Guillén Arrondo. Y como entrenador, Alan Peña. Fuerte aplauso para ellos. Vamos con los Spartan Wolves. Número 4, Noé Molina. Número 13, Pedro Soba. 17, Óscar Abad. 29, Antón Zarandieta. En portería, número 33, Paula Cerdán. Número 51, Andrés Califón. 72, Gonzalo Jiménez. 88, Miguel Coy. 93, Alejandro Domínguez. En portería, con el 99, Roberto Mampén. Y entrenador, Alejandro Jiménez. Un aplauso para estas escuadras y que van a vencer. ¡Vamos, chicos! Por favor. Recordamos todos los fans o asistentes que están en esa camiseta, ya va a cambiarla. Tenemos que estar desde unas hinchas primeras cayeron en el seguidor con un montón de peluches. Después de este partido, gran final sub-18. Peluches de 2019. Somos casi 3.000 personas y vamos a hacer el peluche más grande de la historia que se ha hecho hasta ahora. Podéis conocer un montón de peluches en el que están en sus vidas esas historias en esta con esta hora que es un juego de niños. Vamos a hacer felices al máximo de niños en primeros juegos.
Está claro que el fútbol español está en auge. De las 5 semifinales solo 2 equipos de fuera. ¡Viva el fútbol español! Madre mía, cómo son estos chavales. Mañana ganamos el primer campeonato del mundo exterior. Obispo. Daño. Sí, ya. Bien. Bien, Alejandro, bien. Bien, chicos, bien, vamos. ¡Fuerte, Alejandro! Bueno, muy pocos peluches los que acabáis de llegar de la pista 2. Otherwise from ring 2, we have the stand of Chulinas and Torreteras. Un montón de peluches y pelotas. El siguiente partido vamos a inundar la pista de peluches y los vamos a mandar a los niños más necesitados. A ver si hacéis.
favor, por favor. Por favor. Perdona. Por favor, por favor. Por favor, que si no, no puedo grabar el partido, hijos. ¡Bien!
sub-16, 1-1 para Raditz y Spartansburg. Y con los 5 minutos de esta fase final hay una medalla de oro en juego. 1-1, Swan Heights, vamos chicos, vamos Spartan Rams.
Tranquilo, Cuba. No, esto así. Espera, que están grabando. Un momento. Están los de. Pasa por allí y yo voy por cuidado que no le van a grabar. Sitio, pero cada todo el rato levantándose la gente y. Y todo el rato está pasando. A ver si ahora no. A ver si ahora no. Adelante, bueno, un gol no lo has podido grabar. Bueno, el gol de... Estáis en la escalera y al final... Sí, pero no hay otro sitio. Han tirado. No te preocupes. Mira tu paisano, tío, mira tu paisano. Ahí va. ¿Quién? ¿No tenía ese? Sí. Bien, no quiero que tenga nada. Estoy paisano. Ah, mira por el país. Mira, ahora va uno de Lalas. Miguel. Esto lo hace bien. Sí, pues este cuando los clava, los clava. ¿Es Miguel o el Miguel? Es Miguel. El Miguel. El Miguel. Tanto, bien. Buah, encima este lo tira mi hijo. Eso es presión, ¿eh? Esto es presión.